bizni qurtaracaq. Bu ibareni tek sözlernen degil de, öz areketinen Uriye hanım Kadırova endi isbatladı. Bugün bizler körgeniniz kibi, meşur Sudaq şeerindemiz. Şaire, yazıcı ve çoqtan-çoq yırlarnıñ müellifi Uriye hanım Kadırova bugün bizlerni qoranta azalarınen tanış etmek içün Sudaqqa davet etti. Men ise sizlerni davet etem. Bekletmeymiz, ketemiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, evelden vade etkenim kibi, biz endi aqiqiy sudaqlılarnıñ qorantasında bulunamız. Uriye hanım, çoq sağ oluñız bugün bizni davet etkeniñiz içün. Keliñiz, tanış olayıq. Kim bugün biznen? Tanış etiñiz. Aqayım, Gafar, babam, Abibulla, qaynanam, Alime, bu körümcemniñ qızı Fatime, bu da menim eki büyük qızlarım, Hatice, Şadiye. Ve da eki kiçik qızlarıñız bar. Ebet, Medine de Nasiye yuqlaylar. Olar yuqlaylar, belki de daa qoşulırlar bizim sıramızğa. Tanış olğanıma pek memnünim. Sudaqta yaşamaq siz içün bu ne? Çünki bilem ki, Sudaq aslında ayrı bir memleket. Ne içün? Çünki kerçekten de böyle sudaqlılar birden ayırılıp tura. Siz özüñizni Sudaqta yaşağanıñız içün bahtlı is etesiñizmi? Böyle bir güzel yerde yaşaysıñız. Ebet, Sudaq bizim baba-dedelerimizniñ mekânı, doğğan yerimiz. Bizden. Menim de, aqayımıñ da kataları, bitaları, yani dedeleri bu yerlerden sürgün olundılar ve avdet yılları ebet mında köçip kelmek qısmet olmadı. Ortalan köyüne köçtik, amma yıllar soñ, yıllar keçken soñ mında köçip kelmege qısmet oldı ve şimdi mında yaşağanımızğa quvanamız ebet. İşte, sayılı seyirciler, mında qave de başqaca ola. Köresiñizmi, nasıl dülber. Maşşalla. Ya aslında sizde qaveni kim pişire çoqça? Men. Siz pişiresiñiz. Raatlıq künleri nasıl sabañız başlay? Raatlıq künleri bizde saba men qave pişirem. Biz qaveni, birinci qaveni evde içemiz. Soñ balalar uyanğan soñ, endi turğan soñ, birazdan sabalıq aşağan soñ, o bir evge baramız, mına qaynanama, körümceme, onda qave içemiz. Siz zenaat boyunca filologsıñız, Filolog, evet, qırımtatar tili, edebiyatı. Ya siz, Alime hanım? Men endi pensiyağa çıqtım. Raatlanasıñız, nefaqada ya evelleri? Torunlar, balalar. Qaç torunıñız var? Beş. Beş torunıñız. Beş torun, dört, beş qız. Abibulla ağa, ya siz maña, Uriye hanım böyle zenaat saibi olmağa istegenine nasıl baqtıñız, qol tuttıñızmı? Men qol tutıp çoq yardım ettim oña. Ana tilinde laf etiñiz diye. Durmadan qavğa eterdik qızımnan, qurbımdan degil, episinden. Qaç balañız bar? Ana tilinden laf etiñiz diye. Menim beş balam bar. Maşşalla. Ve qaç torunıñız? 13 tane torunım bar. Aferin sizge. Kerçekten de. Ya siz kim olıp çalışasıñız? Ya da siz de raatlanasıñızmı? Nu, biz şimdik baştan Qırımğa kelen soñ Elektrosvarşçik olıp çalışmıştım. Ondan soñ yavaş-yavaş Sudaqqa köçtik. Sudaqta endi predprinimatellik. Uriye hanımnıñ yaşlığına biraz köz taşlayıq. Aslında balalıqta is ete ediñizmi, mına menim qızım şiirler yazıp başlar, soñra belki yırlar yazıp başlar? Yani pek sevinirdim. Aqçıdan da yardım eterdim kerek yerine, postoyanno. Balalığı nasıl edi? Balalıqta maña daim babam böyle quvanıp-quvanıp maña professor, professor dey edi er vaqıt, erişip. Bir de bir şeyler yazsam ya da kitap oqusam, onıñ içün men bellesem balalıqtan, bilmeyim, bu istidat deyimmi, böyle belli ola turğan vaqıttamı, böyle maña erişip, a, professor, dey edi. İlk yazğan şiiriñizni hatırlaysıñızmı? İlk yazğan şiirim Menim beşigim ortalan edi. 11 yaşında ğaliba yazğan edim. Aytayım? Aytıñ. Menim beşigim ortalan, Yeşillik yoq deyler, yalan. Ortalannıñ etrafı dağlar, qayalar, Köyümizde pek çoqtır bağ-bağçalar. Pek çoqtır köyümizniñ insanları, Episi de pek seveler balaların. Yazda bizde çoqça ola. Unuttım. Ebet, on bir yaşında yazğan olsañız, ebet unutırsıñız. Aslında er bir şiiriñizni ezberden? Yoq. Başında er bir şiirimni ezberden bile edim, amma şimdi em ikâyeler, em şiirler, yazıq ki, episini aqlımda tutıp olamayım. Gafar bey, sizniñ kerçekten de bahtlısıñız, çünki sizniñ dört qızıñız bar ve daa bir çeçek bu Ürye hanım. Böyle çeçekler etrafında siz yaşaysıñız. Aslında, qızlarnı terbiyelemek demek, bütün halqnı terbiyelemek deyler. Qızlarıñız kelecekte nasıl insanlar olıp öskenini ister ediñiz? Nu, Alla qısmet etse, anasına beñzeler, beñzeseler, razıyım. Alla qısmet etse. Yeter. Da, yeterli. Ya. Keliñiz, biraz tarihqa dalayıq. Endi aile qurğanıñızğa qaç yıl oldı ve aslında maña er vaqıt pek meraqlı, yaşlar nasıl tanış olalar? Siz nasıl tanış oldıñız? Biz asılında bizim, nasıl deyim, mına ana-babalarımız da Özbekistanda bir qasabada yaşap, bir-birlerini tanıy ediler. Soñ Vatanğa avdet olğan soñ bir köyge köçtiler. Mına men, anamnen qaynanam bir işte çalışa ediler. Gafarnıñ dayıları episi, er kes bir-birini tanıy edi. Biz bir bala bağçasına bardıq, bir mektepte oqudıq, bir köyde östik, ebet. Qatnaşırdıq. Dostlarımız bir, musafirlikke bara edik. Bir-birimizge. Ana, baba. Epimiz bir-birimizge Katam tek bitam, onıñ katasından dostlaşa edi, qatnaşa ediler. Balalar bizim ögümizde Bizde tap nesiller bağı olıp çıqa. Yani Alime hanım, siz endi balalıqta endi añladıñız, Uriye menim kelinim olacaq, ya da ümüt etmey ediñizmi? Detsadta kelende iç aqılıma kelmedi. Doğğanda, doğğanda men birinci haberim oldı bular doğduğına. Ana, detsadta kelende iç aqılıma gelmedi. Mektepten soñ añladım. Soñ, munasebetleriñiz balalıqtan balañız kibidir, e, şimdi de? Çünki közüñiz ögünde östi. Öyle deseñ olacaq. Ya da munaqaşalar olamı? Öyle deseñ olacaq. Siz qaynanalıq yapasıñızmı Uriye hanımğa? Yoq, yapmayım. Yoq. Uriye hanım? Yapmayım. Yoq. Siz ayrı ya da siz? Ayrı yaşayıq, e. Ya. Biraz barda ayrı yaşayıq. Mına körümcem qızınen qaynanam bir evde, biz. Azbarda. Tek ailenen, qızlarnen bir evde. Azbarda? Bir azbarda. Yapaydırım bekim, a bile ayrı yaşayıq. Gafar bey, sizge Uriye hanım şiirler oquymı? Ya da siz bu şiirlerni? Episini baş, birinci men diñleyim. Şiirler. Şiirlerni, yırlarnı, episini. İkâyelerni de. Men birinci diñleyim, a soñ diñleysiñiz siz. Da. Soñ ne aytasıñız? Begenmeseñiz aytasıñızmı, begenmeyim dep? Obязательно. Yani tenqit etesiñiz, siz ise diñleysiñiz aqayıñıznı. Çünki o menden beş yaş büyük, kimer şeylerge başqaca baqa. Müim qararlarnı, e, aytıñ, aytıñ. İş şübeye bağlı, şübeye. Eger şübelense, Da. siz doğru yolğa qoyasıñız. Öyle. Bir şeyden şübelensem, soñ sorayım, nasıl yapayım dep, bundan a böyle yazayımmı, yoqmı, kelişemi, kelişmeymi dep. Bilesiñizmi, aslında, mına men qorantalarnı seçkende, maña er vaqıt ağır ola, çünki qırımtatar tilinde laf etken qorantalarnıñ sayısı, afsus ki, pek az. Mına endi, mına sizniñ nesiliñiz belki daa laf ete, amma bizim nesilimiz endi, afsus ki, zayıfça bile. Sizniñ fikiriñizce, qırımtatar olmaq bu başqa, lâkin özüni qırımtatar is etmek bu ne? Ayta bilesiñizmi, mına, Abdulla bey, sizge? Nasıl etip böyle qorantanı terbiyelemek mümkün? Onı, ana, balalarımız evlenen soñ başlaylar ana tilinde laf etmeye, balalarımız ögrensin diye. Oñacaz balalar añlamaylar. O qadar zorlaysıñ, söyleysiñ, episi bir rusça laf eteler. Amma evlenen soñ uje başlaylar kendi balalarını. tatar tilinde ögretmeye. Ana-babadan. Seniñ adıñ? Hatice. Hatice, yanında? Şadiye. Şadiye. Şadiye milliy, ekiñiz de milliy mektepte oquysıñız? Yoq, Şadiye beş yaşında, Hatice mına birinci sınıfnı bitirdi. Milliy mektepni? Milliy mektepni, e, Sudaq milliy mektepni. Ananıñ şiirlerini bilesiñmizmi ya da başqa belki şairlerniñ şiirlerini biledirsiñiz? Nasıl şiirlerni bilesiñ ezberden? Ezber tarif et. Ayta bilesiñ? Men anamnı pek sevem. Men babamnı pek sevem. Tarlanımnı, ormanımnı, Vatanımnı pek sevem. Maşşalla! Daa bilesiñ bir dane? Ya. Qaravulçıq çalıştın, qaravulçıq çalıştın, Yüzümler pişti, yüzümlere ben tüşti. Qaravulçıq çalıştın, qaravulçıq çalıştın, Yüzümler pişti, yüzümlere hırsızlar tüşti. Maşşalla! Ya, Hatice? Şadiye. Şadiye ezber tarif etmez, o inatlanır. O dua oqur. Sudaqlı da. Amma Fatime tarif etse, Fatimeniñki çoqqa sürecek. Fatime sizniñ torunıñız ola. Da. Fatime nasıl şiir? Sen de milliy mektepte oquysıñ, e? Qaç yaşındasıñ? 11. 11 yaşında. Nasıl şiir olacaq? Cemil kence yazmadır. Kerim degen bir bala bir kün aqşam avura, saba tursacağına bir dane qotur çıqa. Ana köre abdıray, ala taze sarı may, yeşil zingarnı aşatır, kükürtten meyam yasay, bismillâ da bir yaqa, saba aqşam bir daa, bir daa, bir qaç sefer yaqan soñ qotur daa şişe çıqa. Bildim bala, yazmadır, bar mollanı çeş çağır. Molla haynıñ nefesi. Aqiqatnen şefadır, kele molla kekirip, uzun cübbesin kiyip, bir şey yaza hoturğa, tögerek te ketirip, afta keçe arası, aruv bolmay yarası, bir kün kele Kerimniñ Ayşe degen alası, keçer bir kelimdir, Qadir Mevlâm Kerimdir, aq tavuq tapmaq kerek, balanı qaqmaq kerek, eski daraq bir küzgü, qullanmağan anahtar, qurban közü körigi, cığan adı mende bar, dedi ğarip Kerimniñ ırım atıp qaqtıray, soy biyaz tavuqnı öpkesine şaptıray, ne anahtar, ne küzgü, ne ananıñ miyemi, fayda bermey kün-künden, daa arta elemi, çare tapmay soñ ğarip. Dohtorlarğa baş ura, lâkin qotur cayılıp, bütün tenge sarıla. Aynı ırım etneler, köyde önüm süreler. Qoturlarnı qabartıp, evden evge yüreler. Artıq kerek qurturmaq bu qaranlıq oylardan. Kölüge nur saçacaq oquv, bilgi olacaq. Maşşalla, işte, sayğılı seyirciler, bütün kün böyle qave içip. Oqumaq kerek, doğru. Maşşalla, bir de uzun şiir, aferin. Fatime bizde pek uzun şiirler ögrene, episini eki, üç saifelik. Qızlar, eñ qısa soyu. Öylemi? Kence pek seve. Alime hanım, mına Uriye hanım çoqusı artistler için yırlar yazdı, e? Diñleyim. Diñleysiñ, eñ böyle sevimli yırıñız barmı? Bar. Yazğan. Qaysı? Sudaq yalısı diyen soyun seveyim. Sudaq yalısı. Nariman Baliç deñiz yanında Aliye Bekirova yırlay. A, o yırnı siz yazdıñız, e? Bu eñ sevimli yırıñız. Ya, onı seveyim. Yaraşıy da bize. Bize yaraşıy. Tamam, kelişe, ebet. Abdulla ağa, ya siz? Diñleysiñizmi o yırlarnı? Episini diñleyim. Eñ sevimli yırıñız? Taraqtaş diyen türkü yazdı bu. Aliye Bekirova. Ya siz de? Aliye Bekirovanı pek sevemiz. Men begeneyim Asan Hayredinov, Vatanım. Seniñ evlâdıñ Vatanım, Sen içün qanğa batarım men, Candan çoq seni sevem. Onı de siz yazdıñız. Ebet. Maşşalla, Uriye hanım. O, o güzel oldı, türkü. Türkü güzel olmuş. Bu ep türküleri yahşı ama. Yerleri Bu var. yerleri var episiniñ. Mına bile eñ begenenim Taraqtaşlıyıq. Biz onıñ içün Taraqtaş yırlayanda tap yayraysıñ. Ya siziñ tamırlarıñız Taraqtaşlımı? Anam Taraqtaşlı, babam Bağçasaraylı. No endi babam tap 61 yılı öldi, altı yıl, altı künden soñ men doğuldım. Onıñ içün babamı körmedim. Bütün nemiz Taraqtaşça kite, anam Taraqtaşlı olduğından. Şivemiz, tilimiz Taraqtaş şivesinde. Siz de Taraqtaşlısıñız, e? Biz küçük maleli, bular büyük maleli. Taraqtaşqa yaqın amma oturasıñız, Taraqtaşta olmasa da. Ya. Nu, bile alsañ, bu da Taraqtaş yerleri kite eskiden. Sözde ya. Ne içün aytalar sudaqlılar, olar başqace dep? Nasıl bunı añlata bilesiñiz? Sudaqlılar nasıl insanlar? Sudaqlılar. Sıcaqqanlı. Sıcaqqanlı, vatanperver, inat, işkir, işsever insanlar. Yürekli, bütün. Ve pek vatanperverler olar. Pek vatanperverler. Bu birden duyula. Ne istey? O bizde daa küçük. O boy balaban olsa da, daa beş yaşında. 5 yaşını endi doldurdı. Maşallah. Qorantañızda kim yemek pişire ve eñ sevimli yemek, aileviy yemekleriñiz barmı? Bizim qorantamızda biz ayrı-ayrı er birimiz pişiremiz. Men mında özüm pişirem, qaynanam, körümcem, olar özleri pişireler, qazanlarımız ayrı degeni kibi. Amma kimerde ola, biz böyle pişiremiz, aqşam üstü men onda bir tabaq anda, olar maña ketireler bir-birimizge. Ya eger bayramlar olsa? Kimerde. Bir türlü aş olıp çıqay. E, bir-birimizden habersiz bir türlü aş pişiremiz. Öyle de ola, çoq kereler oldı. Añlaşmaysıñız aş pişirgende. Yoq, öyle olıp çıqay. Ya bayramlarda bir sofra toplasañız, eñ sevimli yemegiñiz nasıl? Bayramlar, gelen-kiten oluy, episini bir yere urayıq, toplayıq. Kim ne istese, onı aşay, toplay. Ana, kim anda bizde uyandı? Asiye. Asiye. Şimdi tezden bizge Asiye de qoşulacaq. İşte, Üriyye hanım Asiyenen biraz oğraşacaq. Alime hanım, sizge sualim olacaq. Bugün Üriyye hanım nasıl yemekni azırlaycaq? Mantı dedi, burma dedi. Men sıcaqta angisinden oğraşması qolay, a tak ne olıp çıqacaq bilmeyim. İşte, sayğılı seyircilerimiz, ya mantı, ya burma olacaq. Tezden biz Üriyye hanımnen onı azırlaycaqmız. İşte, biz Sudaqqa keldik, onıñ içün evde, ev içinde oturmayıq. Biraz em yalığa baracaqmız, em de Üriyye hanımnen kezintige çıqacaqmız ve, elbette ki, icat aqqında qonuşacaqmız. Onıñ içün bizim programmamız devam ete, biz ile qalıñız. Üriyye hanım, biz anda sofra başında bilmedik, bugün nasıl aş pişecek, mantı olacaqmı, burma olacaqmı, körem hamır ve endi qıymamız azır, neni azırlaycaqmız? Mantı. Mantı. Mantı kim seve aileñizde? Bizde, doğrusını aytqanda, er kes seve. Balalar da, aqayım da, qaynanam da, er kes amur aşnı pek seveler. Hamur aşnı aslında qırımtatarlar episi pek seveler. Siz qorantañızda beş balasıñız, e, Üriyye hanım? E. Üç qız ve eki oğlan. Sizni erte aş pişirmege ögrettilermi? Asılında bizde, mına, Asiye katam şimdiki Taraqtaşta yaşay, 88 yaşına, hasta yata. O biznen yaşay edi, Ortalan köyünde. Biz mına üç, dört yaşında olğanda, bizim qorantamızda, demek, dört, beş bala, alamnıñ qızları, oğlanları kelip bizde qala ediler. Episi olıp yedi, sekiz torun edik. Yaşlarımız mına-mına eki, üç yaş birimizden büyük, demek, qızlarnı katam böyle ögümizge peşmal baylap, dört, beş yaşında olsaq da, başımızğa qıyıq, Hamır yayıp, qaşıq aş, tatar aş, buna uzun küçük qona başına oturtıp ögrete edi. Demek, balalıqtan alıştıra edi böyle yantıq yayıp, mına furun üstü, peçka ştek, odun peçkası, onıñ üstünde qavura edik, ögrete ediler. Amma temelden böyle. Aş pişirmekni mına tek aqayğa çıqqan soñ ögrendim, doğrusını aytsam. Temelinen, e. İşte mantını er kes yapqanı kibi yapasıñız ya da ayrı bir retseptiñiz bar? Klassik şekilde yoq. Şimdi demek yayımnı yayacaqmız ve men de sizge bugün yardım etecem birer-birer olarnı sarmağa. Soñ, Üriyye hanım, aslında mına. Sudaqta sizni tabiat, Sudaqnıñ tabiatı sizni nasıldır ilhamlandıramı? Elbette. Mına, körgeniñiz kibi, mında qarşımızda Ceneviz qalesi, Perçem, mına Sokol, mında Manjil qayaları, er yer. Asılında bu yer, mına alçaq yeri, Ukraina vaqtında da, şimdik de zapovednaya zona sayıla edi. No, şimdik de öyle sayılmaqta. Mında em ayvanları, em aşeratları, mına Qızıl kitapqa kirsetilgen, em terekleri, manzaraları, er yeri, deñiz de em uzaq demege de mümkün degil, çünki mına ştorm vaqtında deñizniñ şuvultısı tap mında eşitile. Ebet, çağalalar olsun. Kün sayın er şey işte köyde ösken insanğa burası, elbette, buranıñ manzarası farqlı kele, bam-başqaca kele. Uriye hanım, mına, aslında siz aqayıñıznı balalıqtan bilesiñiz. Ebet, oña alışmaq aqayğa çıqqan soñ qolay oldı, çünki siz onı bilesiñiz çoqtan. Amma kelinlik vazifesine alışmağa çoq vaqıt kerek oldımı ya da nasıl oldı? Asılında, nasıl deyim, men bellesem, yoq, çünki, dedik de o künden, em anam-babalarımız bir-birini bile ediler, mına, qaynanam, anam bir-birine qatnaşa ediler, dost ediler. Mına, men körümcemnen, aqayımnen dost edim er şeyden evel. Soñ, aqayğa çıqqan soñ, endi başqa bir yañı, tanış olmağan qorantağa degil de, tanış bir müitke tüştim. Onıñ içün böyle bir Adaptatsiya olmadı. Adaptatsiya mende pek qolay keçti demek mümkün. Evelleri güzel bir adetimiz bar edi, biri-birimizge musafirlikke barmağa, amma ket-kete ne içündir bu adetler yoq ola. Çoqça insanlar qavehanelerde körüşeler, restoranlarda. Amma Sudaqqa kelgende men er vaqıt közetem ki, insanlar kerçekten de biri-birine musafirlikke baralar. Sizde de aynı öyledir, e? Qomşular arasında. Elbette, sıq-sıq olmasa da, meselâ, mına bu qomşularımnen, bizden sağ tarafta yaşağan qomşularımnen kün sayın körüşemiz. Sol taraftaki qomşularımnen sıq-sıq olsa da, ep bir bayramda, seyranda degeni kibi, kimerde bir qaç aftada bir ep bir ya qavege davet eteler, ya men davet etem, körüşemiz mına Elmiranen. Elbette, böyle sıq-sıq olarnen körüşip olamazsañ da, mına etrafımızda çoqusı qırımtatarları yaşay, Meryem mına qomşum, o da balaları bar, men de balalarnen er vaqıt çıqıp olamayım, amma mına Sudaqta, meselâ, tuvğanlarım pek çoq, olardan ştek barmağa tırışqanlarımız mına katam, çünki o endi qart, yata hasta töşekte, mına Ğafarnıñ dedesi Emursein dede, biz er bazar künü, bizde adet oldı endi, barıp Taraqtaştan dedeni alıp mında kelemiz, sabahtan aqşamğace torunlarnen oynap oturıp mına yüzümlik tübünde oturamız. Soñ aqşam alıp ketemiz, onı alıp qaytamız, o da 84 yaşına bellesem. İşte qatnaşmağa tırışamız ep bir, çünki, nasıl deyim, asıl da, elbette, şıncık insanlarnıñ ya da imkânı yoqmı, vaqıtları yoqmı, er vaqıt bir çalışalar, er kes bir yerge aşıqa, amma, elbette, evelden olğanı kibi, mına doqsanıncı yılları biz bala ekende bütün köyde tanışlarımız, qomşularımız er kün, mına Alabartöpede er kün musafir, biz evge musafir kele edi, er aqşam. Er aqşam, elbet, yahşı vaqıtlar edi. Mına siz aytasıñız ki, katam bizi etrafı oturtıp, e, yemek azırlamağa ögrete edi. Aslında, qartlar olğan ev başqace ev. Ebet, bizni qartlar terbiyeley ediler. Mına siz aytasıñız ki, qartlar terbiye ete ediler. İşte, qartlarnıñ, ana-babañıznıñ angi bergen, yaşayışta bergen tevsiyesini siz er vaqıt yaşayış devamında hatırlaysıñızmı? Barmı öyle? Tevsiyesi, tek men bellesem, mında anamnıñ aytqan tevsiyelerinden birini ketirmek mümkün. Ömürde yamanlıq yapmamaq. Ömürde yaman insanlarğa bile saña birisi yamanlıq yapsa, demek, Allanıñ közü doğru olsun deysiñ, Alla Taalâğa qaldırasıñ. O ep bir vaqtı, saatı, künü kelir, o doğurlar. İnsan, işte, yaman yapqan insannı cezalar. Bizim, bilmeyim, bizni terbiyelegen katam, mına anam terbiyelegeni kibi, kimsege bir şeyge zarar ketirmemek, yamanlıq yapmamaq, mına ştek dinimizge doğru kelgeni kibi. Böyle. İşte, güzel tevsiyeler, kerçekten de, biz de yahşılıq ve temiz niyet ile birer-birer şimdi mantılarnı yasacaqmız. Soñra ise, Uriye hanım. Pükleycekmiz. E. Soñ bu mantılar azır olğance, biz siznen mında mına deñiz yaqın, yalığa kezintige çıqacaqmız ve şiirlerni oquycaqmız. Uriye hanım öz müellif şiirlerini oquycaq. Onıñ içün, sayğılı seyircilerimiz, bizlerden ayırılmañız. Biz tez-tez şimdi munı, bunı qazanğa tizip, siznen beraberlikte yalığa ketecekmiz. Uriye hanım, kerçekten de güzel bir yer ve ne meraqlı, mında iç bir kimse yoq. Sudaqnıñ angi yerinde biz bulunamız? Burası tena bir yer. Alçaq qayanıñ ardı. Biz mında balalarnen kimerde kelemiz, kezinemiz. Mında insan ilham ala, böyle dülber tabiattan, manzaradan. Şeerniñ qalabalığından uzaq. Mına siz, aslında siz kibi insanlarğa, icadiy insanlarğa er vaqıt bir yerden ilham almaq kerek. Siz neden, qayerden, kimden çoqça ilhamlanasıñız? Bilesiñizmi, elbette, Qırımnıñ tabiatı, Sudaqnıñ tabiatı, deñiz. Bu da insanğa ilham bere. Em balalarnıñ şeñligi, quvançı, külüşi, bu da insanğa ilham bere. Aslında, insannıñ bir ğamı, kederi, qaseveti olmasa, onıñ göñlünde, insannıñ göñlünde daim ilham tolu ola, ilham üküm süre, dep tüşünem. Mende böyle ola. Uriye hanım, mına, ayttıñız ki, siz daa balalıqtan şiirler yazıp başladıñız, amma qırımtatar artistleri içün yırlarnı nasıl yazıp başladıñız? Neden başlandı ve ilk yırnı kim içün yazdıñız? İlk yırnı Asan Hayredinov içün yazğan edim. 2011 senesinde Unutma yırı edi. Rica etken edi, yazğan edim. Men bilem ağlarsıñ sen, sızlaycaq canıñ, Hatam içün bağışla, oh. Ğayıp ettik sevgimizni, ne yaptıq sene? Unutma tek, unutma tek. Ondan soñ bayağı bir vaqıt keçti, bir yılğa yaqın men belesem, ya da bir qaç yıl belki. Soñ 2014 senesi tekrar Asan telefon açtı, yır sözlerini yazmağa rica etti. Soñ sevgi aqqında edi ğaliba, bilmeyim, bir de bir yır. Soñ tekrar telefon açtı, fikirimni deñiştirdim, vatanperver bir yır olacaq dedi. Aha. Ebet, vatanperver bir yır olacaq dedi. Demek, muzıkasını yolladı ve sözlerini men yazdım. Vatanım yırı edi. Çoqça nasıl ola, siz muzıkanı diñleysiñiz, soñ sözlerni yazasıñız ya da aksine olamı, başta sözler ola, soñ muzıka? Nasıl qolayca endi? Maña muzıkağa söz qoymaq qolayca ola, doğrusını aytqanda, çünki yazılğan azır şiirlerim de bar, amma, nasıl deyim, bizim yırcılarımız çoqusı evelden muzıkanı sımarlap yazalar da, soñ muzıkağa söz qoyalar. Onıñ içün olar sözlerni soñundan yazmağa rica eteler. Soñ men muzıkağa o sözlerni yazam. Asandan da öyle oldı. Mına, sözlerni qoydım. Aslında, o daqqası böyle bir, nasıl aytayım, er bir qırımtatarnıñ göñülünde o zamanda aynı duyğular üküm süre edi dep men belleyim. Onıñ içün rica etkeninen, mına, Vatanım yırı on beş daqqada yazıldı asılında, mına, qaralava defterimde, mına, bir satırnı da sızmadım. Ya böyle tez yazmağa sizge ne yardım etti? Bilmeyim, belki o vaqıt böyle bir. İçinde, içimdeki duyğular. Yani o vaqıt. O fikirler, duyğular, olar böyle bir tizile, tizile, boyuncaq kibi tizilip kele, soñ bir daqqası kâğıtqa tökülip bere mürekkepnen. Yazıla. Bu yırnı yazğanda nasıl bir vaziyet halqımız arasında ola edimi, bilmeyim, belki bir de bir. 2015 senesi mına. Yani olğan areketler sizni böyle teşviq etti. Milletimizniñ birligi, nasıl deyim, küreşi. Bu yırnı yazdırdı. Yazdırdı, Ya öyle olamı, meselâ, bir de bir şiirni yazdıñız ve ister ediñiz ki, bu şiirge yır yazılsın ve siz özüñiz artistni seçesiñiz ve aytasıñız, mına men seniñ içün, öyle olmay. Yoq, men daa aytmadım, yoq. Mende asılında öyle yazılğan bir qaç şiirim bar. Men olarnı yır olaraq çıqarmağa planlaştıram, amma daa birisine muracaat etmedim. Daa vaqtı kelmedi deyik, tek proyekt şeklinde azırlanıp tura. Nasıl olacağını tüşünem, da. Şiir yazğan şairlerni, şairelerni pek çoq tenqit eteler. Anda, bilmeyim, sözlerniñ soñu sanki kelişmey, sözler, cümlelerni yañlış tizeler deyler, e, mına tilni temelinen bilgen insanlar. Ve şahsen özüm de Meydan radiosında çalışqan vaqıttı bu yırlarnı diñlep şaşa edim. Nasıl etip aslı böyle metinlerni yazmaq mümkün? Ve siz, şaire olaraq, böyle tenqitlerni nasıl qabul etesiñiz? Bilesiñizmi, nasıl aytayım sizge, asılında, mına, yır sözlerini yazam ve, menimce, yeterli yüksek bir seviyede yazam dep tüşünem özüm, öz-özüme qıymet kesem. Elbette, bazı yıllar keçken soñ köresiñ, öz hatalarım bar, yañlışlarım bar, amma kene de bu icracılarnıñ talapları sebebinden kimer vaqıt ola. Lâkin, bilesiñizmi, men bir qaç, eki yıl belkim ögüne Yañı dünyada Mına, zemane estradamıznıñ yır sözlerine bir tenqidiy maqale oquğan edim, Seyran Suleyman yazğan edi. Oqudım, mına, tamam siz aytqanıñız kibi, kimersi manasız sözler aqqında yaza ya da qafiyesi kelişmegen mevzusı, işte, çeşit mevzularda estradamıznı, estradamızğa, mına, söz ustalarını bayağı tenqid ete. Amma. Oqudım, meni sevindirgen şu edi ki, menim adım o maqalede keçmey edi. A, öylemi? Evet. Amma siz endi yazıp başlağan ediñiz. Yoq, men o vaqıtları endi yaza edim, ebet. Amma bilmeyim, belkim bir tenqid etken tenqidçi olur. Elbette, tenqidke men ciddiy bir şekilde yanaşam. Yañlışlarım olsa, tüzetmege elbette tırışırım. Çünki yañılmağan bir Alla deyler de. Elbette, tenqid bu bir mektep kibi bizge. Çünki öz insan öz hatalarını körip olamay. Kenardan kesilgen, çetten kesilgen bir qıymetke, meselâ, qulaq assañ, körip tüzetseñ, bu demek saña bir ders. Seniñ seviyeñi kötere. İşte böyle yavaş-yavaş, nasıl deyim, ders alamız, ögrenemiz. Biz de bir. Mına, meselâ, yazıcılar, şairler, olar birden şiir yazıp ta, olarnıñ şiirleri ya da eserleri mükemmel olmay. Çünki şair de, yır, yazıcı da yıllar keçken sayın. Nasıl, öz kemalına yete deyler de, pişkinleşe mına icat ceetten, elbette, mevzuları da kenişley, bilgi dairesi de kenişley, soñ olarnı öz tecribesi arta, metinlerde bularnıñ episini aks ete. Siz er vaqıt diñlegen yırlarnı birden begenesiñizmi? Ya da mına siz bir de bir yırnı yazdıñız ve onı endi eşitken soñ, bilmeyim, bir de bir şeyni begenmeysiñiz, añlaysıñız ki, mında böyle sözni mümkün edi yazmağa, olamı öyle, analiz deyik? Yoq, analiz ola, amma endi çıqqan soñ degil de, bizde, nasıl deyim, mına meselâ, Şimdi O tek Vatanım yırı on beş daqqada yazılğan edi. Qalan yırlar, qalğan yırlar, meselâ, mına şimdi keçenlerde Aliye Bekirova ve Asiye hanım Salenen çalışqan edik yırlar üzerinde. Elbet, bir afta içine, bir-eki afta içine yazdım, amma soñ mına bir ay oldı, biz er kün bir de bir şeyni deñiştiremiz. Çünki melizmatikağa kelişmey ya da Qafiyesi uyğunlaşmay, bir de bir mına bu hususiy bizim ğ, q seslerimiz yırda kelişmey. Olarnıñ mevzusı, olarnıñ talaplarına köre uydurmağa tırışam. Ve bütün bu talaplarğa boysunmaq borclumız. Onıñ içün bir ayğa yaqın vaqıt ketti mına soñki eki yırğa da. Ve. Nasıl deyim, o tek endi metin de, yır da, icracınıñ, icracı ceetten de, menim ceetim tarafımdan da begenilip pişkinleşken soñ, pişken soñ, tek o vaqıt yazıla ve dünya yüzüni köre. Mına siz Vatanım yırını ayttıñız, kerçekten de böyle bir hit oldı desem olacaq, yañlışmam. Ürye Kadırovağa yır sımarlamaq Paalımı? Yani kelsem eger, mına, yazıñız, men bir yırnı yırlamağa isteyim. Ya da bu sırmı? Nasıl aytayım, maña köre, elbette, paalı degil. Bizim yırcılarımız, meselâ, aqşamları toylarda, çeşit tedbirlerde çıqışlarda bulunalar. Elbette, men olarnıñ ceblerine baqmayım, bu qazanğanlar olarnıñ aqıdır, amma elbette. Bir toy aqşamı. Yoq, men bellesem, onıñ yarısı. Öyle mi? Ebet. Sizniñ fikiriñizce, qaysı yır mıtlaqa hit olur? Siz endi duyasıñızmı şiirni yazğanda ya da yoq? Ya da bu artist ile bağlımı? Şiirni degil de, muzıkasına. Em artistke bağlı, em çünki, elbette, bizim estradamızda da tecribeli yırcılarımız bar, yaş yırcılarımız bar. Ebet, yaş yırcılarımız da böyle muvafaqiyet qazanacaq yırlarnı seçip, yazıp alıp olalar, amma pek siyrek. Amma Endi yetişken artistlerimiz, yırcılarımız, olarnıñ çoqusı, statistikanı ketirem men, maña köre, daa ziyade olarnıñ çoqusı yırları sıq-sıq daa populâr ola, ne içündir. Qaysı artistnen siz çalışmağa pek sevesiñiz? Ya da ayırmaq zormı? Nasıl deyim, pek sevesiñiz. Ebet, mına tvorçeskiy soyuz deyler de, öyle bir şey bar asılında. Kimnen? Mına, meselâ, bütün artistlerden alğanda, biz bir-birimizni pek yahşı añlaymız. Bu Asiye Sale, Aliye Bekirova çoqusı. Mına Asan Hayredinov, Raziye, bir de Samedin bar. Samedin Saydahmetov, yaş yırcı. Olarnen böyle çalışması pek qolay, olar ne istegenlerini bileler, bütün talaplarını konkret şekilde aytalar. Soñ yüksek neticege irişeler. Mına biz çoq yırlar aqqında ayttıq, umumen eger şiiriyetni alsaq, siz öz şiiriñizni endi yazdıñızmı ya da siz da qıdırasıñızmı? Bilesiñizmi, qıdıram. Çünki men asıl da özümni ne şaire, ne yazıcı dep sayam. Çünki menim icadiy yolum da endi başladı, mına mekteplik, universitetlik çağında. Elbette, İcadım üzerinde çalışmağa tek, nasıl deyim, daa hayal etem. Çünki mına. Qoranta, elbette, yahşı, amma qoranta o qadar çoq vaqıt ala ki, bazen bizim icadımızğa vaqıt da yetmey. Çünki men, meselâ, yırlardan ğayrı, Aqlımda şiirler de aylana. Mına, nesir eserleriniñ de ikâyeleriniñ, meselâ, mündericesi aqlıma kele, amma oturıp da onı noutbukta ya da kâğıtqa tökmege, yazmağa vaqtım olmay, yazıq ki. İnşallah siz o şiiriñ. Onıñ içün daa qısmet olsa ileride çalışacam, planlarım da bar. Daa bir qaç kitap çıqarmağa planlaştıram, biri yır kitapları, biri de daa mına şiirler cıyıntığım çıqmadı ve yırlar cıyıntığım çıqmadı, qısmet olsa. İnşallah yazarsıñız da o şiiriñizni, taparsıñız, çünki baqıñ, nasıl güzel bir yerde siz yaşaysıñız, mıtlaqa Qara deñiz sizge ilham berer, balalarıñız, dört balañız, dört qızçığıñız bar, olar da sizge ilham beredir. Endi vaqtımız, ğaliba, mantını endi açıp baqmaq vaqtımız keldi, sayğılı seyircilerimiz. Biz evge qaytayıq. E, biz yavaş-yavaş evge qaytamız ve, elbette, sizni de anda alıp ketemiz. Kettik. Allahu lem yulad ve lem yulad ve lem yekun kufuven ahad. Amin. Amin, maşalla! Biz anda yalıda kezgenimizce Medine de uyandı, mantılar da pişti. Nasılsıñ, Medine, yuqlap toydıñ? Qaç yaşında? Eki, üç olacaq. Üç olacaq. Maşşalla, maşşalla balalarğa. Kerçekten de bahtlısıñız ve eñ bahtlısı bizde Abdulla ağa ve Gafar bey sizsiñiz. Böyle çiçekler arasında. İşte, bekletmeyik balalarnı da, balalar da bayağı aç oldılar ğaliba. Lâkin adet üzre mına sizge, Abdulla ağa, bir sualim olacaq programmamıznıñ soñunda böyle ananeviy sual. Sizniñ fikiriñizce, bizim halqımıznıñ küçü nede? Nasıl tüşünesiñiz? Bizim halqımıznıñ küçü, eñ osnovnoyı, mabetlik. Mabet olsalar, halqımız pek küçlü olacaq. Amma o yana bera çekseler episi, ep türlü olacaq o soñ. Soñu ağır olacaq halqımıznıñ. Em birinciden ana tilini, ana tilinde laf etmek kerekler. Balalarımız, em kendimiz birinciden. Ebet, razım. Çoq sağ oluñız. Sizge de, qorantañızğa muabbetlik tileyim. Sevgi iç bir vaqıt sönmesin. Sizge ise, Uriye hanım, elbette ki, icadiy ilham iç sönmesin, daima siz ile olsun. Sayğılı seyircilerimiz, qorantalarıñızda sevgi ve muabbetlik eksilmesin. Körüşkence. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Hoş keldiñiz.